Mi no a lesa su declaracion bon, dus mi no por comenta total riba dje, pero e ta zona un tiki manera loke mi a bisa awor ei, pasobra tin un areglo cu a wordo aproba, anto nos no por deshaci di dje. E ta ancra den ley caba y eynana nos tin cu bay traha un poco y separa for di otro loke ta union civil y loke ta matrimonio. Dus mi ta kere einan por ta e kemen pa nos dialogá, papia i wak kiko por hasi. Dus mi no ke bai mas ayá di einanan pasobra esaki ta kosnan ku nos a papia ayera i probablemente esaki e kemen, mi no sa. Bo komprendé? Pero di nos parti komo iglesianan kristian no polítiko nos ke usa loke tin riba mesa pa wak unda nos por yega ku esaki. E point ta ku Aruba a hasi algu. Bo no por kompara Aruba ku Kòrsou i Sint Maarten ku no a hasi nada pa e grupo minoritario aki. Tin algu. Anto e algu ei kiko nos por hasi kuné? Tin detayesnan ku nos tin ku sinta un ratu, wak, papia over di dje i etsetera etsetera. So, des den sentido ei.